بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe sutiiɓe oo ɗoo moɗo, ɗoo ko Uhud wonɗen. Ka hare nden waɗnoo ɗon, Ghazwat Uhud. Hare ɗimmere njannde nden. Ɗo ngeli e ndee ɗoo hare Uhud. En yahoyay jooni Badri, inchallahu, si en iwii ɗoo ka hare aranere nden waɗnoo ɗon. Ɗon ko wano kilomètre 100 fayda saare Madina nden ɗon. Amma Uhud ɗoo, Uhud ka nder saare Madina fayda, ɓay haram on no ɓaawo meɗen ɗoo wano kilooji seeɗaaji. Ko ɗoo woni ko attorɗe. Alqur'aana on, Suuratu Al Imran, e Suuratu At-Tawba, yani Suuratul Anfal, e Suuratu Al Imran, no yewti en ko mawni fii ndee ɗoo hare Ghazwatu Uhud e Ghazwatu Badr. Ɗon anndi ndee ɗoo hare julɓe ɓen e heeferaaɓe ɓen, ñande Badri, hari julɓe ɓen ko ɓe 113, 313. Heeferaaɓe ɓen hari ko ɓe gila 700 haa 900, haa senngo dow ton, haa wuluure e goɗɗum. Ɓe fotti nden ñande Badri ka yahoyten ɗon jooni, Allah tabaaraka wa taala waɗi julɓe ɓen fooli. Ñande Uhudu ɗoo, julɓe ɓen nden ñande foolaa. Allahu tabaaraka wa taala yewti fii hareeji ɗin ɗiɗi, o wi'i, "تلك الأيام نداولها بين الناس." Ɗee ɗoo ñalɗi ɗiɗi, foolugol julɓe ɓen Badri e fooleede ñande Uhudu ɗoo, men waɗi ɗum ɗoo ñalɗi ɗiɗi yiltondirayɗi. Haray on aynitee moƴƴa, ngoo fello ngo wonɗon yi'ude ɗoo, ko fello Uhudu ngon. Junni maggo gila soɓɓundu e soɓɓundu ko kilomètre 7. Ndee nokkuure ɗoo, senngo ka darorɗen ɗoo, ko ɗoo tigi, tigi, tigi woni ko sijaalo waɗɗo jippiro ko ɗoo, ko maydanul harb on. Ko ɗoo woni, on yi'ay ko ɓe yiltan en caméra on, yeru ko waɗa galette ɗoo, ko ɗoo tigi woni ko piiro ngo waɗɗo. No ɓe sifori non, machallah. No ɓe sifori non, wonde guide meɗen on, ɗowtuɓe en ɓen ko sifani en jooni ka Jabalu Rumaat to, ko wonde heeferaaɓe ɓen ko ga wonirno. Senngo ndaare jardin ji tamaro ɗin ɗon, haa senngo ko caméra woni yaade ko ɗon heeferaaɓe wonno, haali ɗen hari no pèlerin ton, wa on tuma hari o naataali ka Islam. Ɓaawo hare nden araama, Nelaaɗo sallam kamɓi sahaabaaɓe ɓen waɗi ɓe groupaaji ɗiɗi. Ɓe wondi e woɓɓe ga. Ɓe yamiri woɓɓe yo wonu ka hoore ngoo ɗoo fello, fello hawrungo ngon ɗoo wi'etee ngon Jabalu Rumaat. Ko ɗoo ɓe accunoo ɓen ɗon sahaabaaɓe, ɓe wasiyii ɓe wonde fooluɗen en foolaaka, fooluɗen foolaɗen, wota on jippo ka hoore fello ɗoo. Fii hennu, hiɓe geli Abu Sufyaan e Khaalid ko jaabaarooɓe annduɓe fii hare. Ko kamɓe non woni ko komandi jeyshul kuffaar, konu heeferaaɓe. Ɓen tawi hino ɓaawo fello ngon ɗoo ka soɓɓundu ɗoo. Laawol ngol, ɗatal ngal ɗoo, hiɗon geli ɗoo ko joolo. Ɗatal ngal ko iwrugol ka ɓaawo fello ga turnira. Ɓe woni sapporɗo ɗoo. Yaara ɓaawo ga, ko ga heeferɓe ko nin ɓe turnirayno, ɓe ara soɓɓundu juulirde nden ɗoo, ko ɗoo Nelaaɗo e sahaaba en woni, ko ɗoo ɓe base. Jooni non hiɓe anndi wonde ko ga laawol ngol woni. Ɓe acci ɓee ɗoo ka hoore fello ɗoo, wonde onon aynee ɗoo. Si Abu Sufyaane e Khaalid en ƴettoyi konu ngun ɗoo fii takkagol fello ngon ɗoo, ara tawa men menen ga, on tuma onon on regilay ɓe ka soɓɓundu fello ɗoo. Ko non woni ko Nelaaɗo placirnoo ɓe non en tant que commandant hare nden. Kono ɓaawo ley ga piiraama, julɓe ɓen hiɗon geli Uhud ko geece ɗiɗi waɗi. Ka arande julɓe ɓen foolu, ɓe fooli ɓe few, ɓe sansantini heeferaaɓe ɓen, ɓe dogi ɓe yaari ga pèlerin ka jardin ji tamarooje ɗe woni ga kamɓe heeferaaɓe. Ɓaawo ɓe yaari ga, on tuma Nelaaɗo sallam maakani sahaabaaɓe ɓen mo ɓe yo daro nokku mum, kamɓe ɓe tanƴini ka ɓe artoyi. Ɓee ɗoo Rumaat ɗon wonnooɓe ka hoore fello ɗoo jippi fii argol mooɓa konu hoyri ndin. No ɓe jippornoo, Abu Sufyaan sappanii ɓe, o wi'i ɓe Nelaaɗo accunoo ɓen ka hoore fello jippiti. Fewndo ɗoo, si en taarike ndee feere ɗoo, en waaway hewtirgol Nelaaɗo, waren mo. Si en warii Annabaajo on, hannde kadi haray fii Islaamu lanni. Ko ngon hoɗo ɗon woni ko ɓe waɗi. Ɓe wari ɓee ɗoo ka hoore fello ɗoo, woni jippinooɓe ɓen ɗoo, ɓe sahindini ɓe ɗon, ɓe turni gaa, ɓe ari ɓe fotti e Nelaaɗo e sahaaba en federe ka woni ɗum ɗoo. Ɗoo woni ko piino ngo waɗnoo ko ɗoo Hamza. Ɓe Nelaaɗo jammunoo ɓen Asadul Islam, bappa maɓɓe, ko telere ka woni ɓe sahindinanoo. Ko geɗi non haray non, shuhadaa en, ka ɓe sahimbinaa woo ko ɗon ɓe watti. Ɓe holli wonde giiɗ men ko holli wonde teleren ɗon ko ɓe wattinanoo ka ɓe dale jooni ɗoo. anndi duuɓi ɓaawo ɗun, waame waɗno Madiina ɗoo, ɓay ɗoo ko joolo. Waame ɗen ari ñorti koreeji sahaabaaɓe. No woodi woɓɓe goo tawanooɓe tawi ƴiiƴan ɗan ɓaawo duuɓi 40 hare nden, tawi ƴiiƴan ɗan hino ilde, hino fumporde, wasku jooni, jooni, jooni ko ɓe sahen ɗun ko ɓe barmini. On tuma Nelaaɗo sallam yamiri sahaabaaɓe ɓen ɓaawo nde heeferaaɓe ɓen hoori fooli ɓe dogi yehi, haray yo ɓe wattine nder ɗoo. Ɗun woni maqbaratu shuhada on ɗoo, shuhada Uhud. Ko ɗoo woni ko ɓe sahimbinaa. On tuma ɓe ƴettaa ɗoo, ɓe sahimbinaa ɗoo. Hani ɓe wattinaa ɗoo. E nder hare nden, ɓaawo hare nden on ndi, ɓe holli en wonde Annabiijo sallam ko sukkundu feere ka wonɗon yi'ude to, ka hayre nden tun ton nde woni ɗoo. Hakkunde clôture maqbaratu shuhada on ɗoo e sukkundu juulin ɗon, nden feere ɗon ko ɗon Nelaaɗo dogunoo ƴawoyi. Ko ɗon ɓe waawnoo dogude, ɓe yaha, ɓe ƴawa, ɓe suuɗoo dow ton, kamɓe sahaabaaɓe seedaaɓe ɓe wondunoo ɓen. Ko non Allahu tabaaraka wa taala woni ko dandiri ɓe, dandi ɓen ɗon sahaabaaɓe. Eɗen tori Allahu tabaaraka wa taala ɓe sahaabaaɓe ɓe ɗiiɓe ɗoo, ɓe wonkiiji mun itta, fii yo Islaamu daro haa hannde enen eɗen neeminaade halaawatul Islaam, mbelenduru Islaam on, yo Allah tabaaraka wa taala teddinir ɓe naadidugol en enen e maɓɓe aljanna, radiyallahu anhum ajma'in. Haray ko ɗun ɗoo woni ko karamokooɓe ɓe wonduɓe ɓe holli, kono ɓay tawi ka Jabalu Rumaat ɗoo tawi no sooƴude, mi wi'i haray yo mi fillitano en ɗoo. En anndi ɗoo ko Uhud, fello ngon ni. Sukkundu ndun ɗoo woni ko Nelaaɗo sallam dogudunoo sahaabaaɓe seeɗaaɓe, ɓe maroyi kawre fello ton. Amma ka wonɗen ɗoo, ko ɗoo woni ko combat on tigi, bataille on, ko e nden heneere ɗoo tigi woni ko waɗi. Rumaat on, ko Nelaaɗo maakunoo ɓen yo aynitu. Fii si Abu Sufyaan e Khaalid en iwroyii senngo ñaamo meɗen ɗoo fii takkagol ɗoo, hara ɓay ɗoo ko joolol, ɓe waataano rewde nder gaa, ɓe ka fello ɗoo fampoto ɓen ɗon lanna ɓe. No ɓee ɗoo jippornoo ka fello ɗoo argol mooɓa konu hoyri ka arannde, foolannde heeferaaɓe ɓen arannde nden, Abu Sufyaan e Khaalid yamiri konu mun yo ɓe taaro e ngoo fello ɗoo. Ɓe feere ɗon darta gaa, ɓe ara ɓe lanna Nelaaɗo e sahaaba en, kono ma qaddara Allahu dhalik. Allah newnaali ɗun, sabu Allah wi'i, "Inna Allaha la mutimmu nurihi walaw karihal kafirun." Diina kan ko ɓe timma, ko ɓaawo ko feƴƴunoo kon ɗoo, musiɓɓe julɓe tedduɓe, Nelaaɗo sallam ɓay ɓe hooti e saare Madiina, sahaabaaɓe ɓen no barmi, woɓɓe juuɗe mun no taƴaa, buy 70 e goɗɗun sahimbinaama ɗoo. Allahu tabaaraka wa taala jippini aayeeje ɗen, "Fa in kuntum ta'lamuuna fa innahum ya'lamuuna kama ta'lamuun, wa tarjuuna mina Allaahi ma laa yarjuun." Si tawii hiɗon muuseede, awa anndee heeferaaɓe ɓen kan no muuseede no muusiraɗon non, kono onon hiɗon jortii ko ɓe jortaaki, onon barme mon e wareede mooɗon ko aljanna. Ammaa kamɓe, polgal maɓɓe e fooleede maɓɓe ko yiite. Ko ɗun ɗoo sulaasunoo julɓe ɓen, ɓe bakii kadi e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Nde nokkuure nde wonɗen ɗoo e mun, ka heneere ɗoo, ko ɗoo woni ko Hamza sahimbinaa, Mus'ab bun Umayr kadi, as-safirul awwal, fewndo bay'a, bay'a on Makka, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko ɓe imminnoo ko Mus'ab bun Umayr yo wonu karamokoojo, jannoowo julɓe ɓen Madiina ɗoo, ko ɗoo woni ko sahimbinaa. Ko ɗun ɗoo maapinnoo sahaabaaɓe ɓen haa Ibliis wayli, sabu Mus'ab bun Umayr no nanndunoo e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, ko kanko Ibliis o ewnii wonde annabiijo on waraama. Haray Islaamu lannii. Tawnoo ɓen fow ko hudasaa'u ahdin fil Islaam, ko ɓe heyɓe ka Islaam, ɓe gaynaali yeɗɗude, beeli maɓɓe taƴi. Tawnoo ɓen fow hino feŋi ka Islaam, wano Abuu Bakr e woɓɓe wano ɓen, ɓe inni si tawii ko goonga Muhammadu maayi, hara enen kadi maayen ɗoo, ko tawi hewtu Madiina ko en wuuruɓe walla Makka. Allahu tabaaraka wa taala no janti fii ɗii ɗoo kanji ɗoo ka Alqur'aana, kono ɓe fow e maɓɓe no holliraɗen non, no selliri non ka siyaruuji e ka maakuuji Annabiijo sallam, ɓe fow e maɓɓe Allahu tabaaraka wa taala yarlii ɓe, sahimbinanooɓe ɗoo e ɓe sahimbinanooka ɗoo, hewtunooɓe fow, waɗnooɓe e ɗiɗi fii polgal ngal e fellitunooɓe polgal ngal, fow e maɓɓe Allahu tabaaraka wa taala radiyallahu anhu. Allahu tabaaraka wa taala yarlike ɓe, waɗi ɓe yimɓe aljanna. En torike Allah, yo Allah ukku ka ɓernde meɗen giggol ɓee ɗoo sahaabaaɓe, haray ko ɗoo woni ko ɓe wattina shuhadaa Uhud, 70 e goɗɗum e fillayeeji goo, woɓɓe no wi'i fillayeeji goo no ɓuri ɗum, haray ko ɗoo woni ko ɓe wattina. En hewtay ɗoo, duwanoɗen ɓe, inchallah. Haray ko nokkuure nden ni, ko ɗoo woni kamɓe sahimbinanooɓe ɓen ɗoo fuu, gila e bappa Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam Hamza, e awwalu safirin fil Islam Mus'ab bun Umayr, radiyallahu anhum ajma'in, ko ɗoo woni ko ɓe wattina Ɓe fow e maɓɓe ɓe ittano ka joolol ngol woniri gaa, ɓe ara ɓe wattina ɗo. En torike Allahu tabaraka wa taala, yo Allahu neeminir en wondoygol e maɓɓe ka aljannaaji, ɓay ɗen anndi kamɓe kan ɗum ko qawlun waadihun, qawlun qur'aaniyun, khabarun qur'aaniyun. Allahu tabaraka wa taala yeetike ɓee ɗoo ko ɓe yimɓe aljanna. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. Ko ɗo woni ko ɓe beli, en torike Allah, yo Allah tawtin e maɓɓe ka aljannaaji. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. E wonde e Cheikh Souleymane, musiɓɓe meɗen, ɗimmooɓe amen, ɓee ɗoo no janngude Jamia Islamia ɗo. Ɓe wondi e mawɓe meɗen, tooliiɓe Conakry, ancien combattant ɓe wonnooɓe tirailleur ɓe, fewndo gila, fewndo colonie ji ɗin. Mawɓe meɗen fewndo Madinatul Munawwara ɗo, geɗal maɓɓe no ɗo, Cheikh Abdoul Malik. Ɓe annduɗen ɓe ka page wi'eteeɗo Al Nasiha, ɗo ko Cheikh Gando, musiɓɓe meɗen, ko suka e duuɓi, kono ko ceernooɓe, ɓe gayni janngugol ngol alluwal aranal ngal ka Jamia Islamia fi Madinatul Munawwara ɗo, fewndo ɗo ko muqim fil Madina, Madinatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Haray ko menen ɗo hewtunoo ga feƴƴinangol on ɗo ɗo yewtere. On jaaraama, inchallah, mi weltanike on on fow. Wassalamu aleykum wa rahmatullah, min ko Abdullahi Ba.